Evet arkadaşlar, merhabalar. Canon A2200 14 megapiksel fotoğraf makinemiz. Arkadaşlar, fotoğraf makinemizin 8 GB hafıza kartı, orijinal bataryası, şarj aleti, sıfır taşıma çantası ve aktarma kablosu hepsi mevcuttur. Hemen şöyle makinemizi de şöyle bir göstereyim. Sonra elbette ufak tefek bir iki kılcal çizgi olacak. Şöyle flaşı gösteriyorum ben. Bir saniye. Normal çekti. Gördüğünüz gibi. Gayet sorunsuz, temiz bir makine. Çektiği resimleri de ekle sunacağım. Alıcı kişiye hayırlı olsun.